dia, tetapi tanpa ilmu tak ada arti apa-apa di kaumnya. فنحن إخوتي في الله بحاجة إلى صلاح البواطن أكثر من صلاح الظواهر. Oleh karena itu ikhwan yang berbahagia, kita lebih butuh kepada kesalehan hati kita daripada kebagusan penampilan luar kita. إن تعلم دينك Sesungguhnya mempelajari agama kita, وإصلاح بواطنك, memperindah, membaguskan kondisi batin kita, وإصلاح أخلاقك, memperbagus akhlak kita, هو أعظم شيء تقابل الله به. merupakan sesuatu yang paling baik yang kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa taala. وكذلك من أعظم شيء تقابل الله به صلاح قلوب أبنائك. Kemudian hal yang terbaik yang menjadi bekal kita untuk Allah adalah kesalehan anak-anak kita. فليس المرء يوزن بوزنه ولا بماله إنما يوزن بهذا القلب. Jadi orang itu tidak dinilai berdasarkan kebesaran sosoknya, juga tidak dengan kebanyakan hartanya, akan tetapi dengan hati dan kesalehan amalnya. فالله تكلم على أناس ملأوا الدنيا مالا. Allah Subhanahu wa taala telah menceritakan berbagai tipe manusia yang telah mengisi dunia ini dengan kekayaan dan kejayaan harta dan kekuasaan. وملأوا الدنيا ملكا وجاها. Mereka memenuhi sejarah manusia dengan kekuasaan dan kehebatan wibawa mereka. فقال الله عنهم يوم القيامة فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Akan tetapi Allah mengatakan, namun pada hari kiamat nanti kami tidak memberikan nilai sedikit pun untuk فهم لا mereka. يساوون شيئا. Mereka tidak menyamai apapun nanti pada hari kiamat, tak ada nilainya sama sekali. فراجع نفسك أخي في الله. Oleh karena itu, marilah kita bertanya kepada diri kita masing-masing. وراجع قلبك. Mari kita periksa kembali hati kita. وراجع ما جمعت من العلم. Dan mari kita periksa kembali sebanyak apa ilmu yang sudah kita himpun. ومن تعلم القرآن. Sebanyak apa kita sudah mempelajari Al-Quran والسنة. dan Sunnah Rasulullah, وتطبيقها. serta pelaksanaan. ولا تهتم كثيرا بالظواهر. Dan jangan kita fokus kepada penampilan luar semata. لأن صلاح الظاهر أمر ينافسك فيه كل الناس. Karena kebagusan bentuk luar ini, semua orang akan berlomba menandingi kita. حتى المجانين قد يكونون أفضل منك في اللباس. Bahkan terkadang orang yang tak waras pun bisa jadi pakaiannya lebih bagus dari yang kita إذا pakai. كان أهلهم أغنياء. Kalau keluarga mereka orang kaya semua. ولكن صلاح الباطن أمر لا ينافسك فيه. Akan tetapi kebagusan keindahan batin kita tak ada seorang pun akan إلا menandingi, الذين قال الله فيهم kecuali orang-orang sebagaimana yang dikatakan oleh Allah, لا تلهيهم تجارة ولا عن ذكر الله ولا بيع عن ذكر الله. orang-orang yang tidak dilenakan oleh perdagangan dan senda gurau dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. الذين قال الله تعالى فيهم إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Orang-orang yang dikatakan oleh Allah, jika nama Allah disebutkan maka hatinya bergetar, hatinya takut kepada Allah. هؤلاء الذين ينافسونك في صلاح الباطن وهم قليل. Mereka lah yang bisa menandingi kita dalam masalah kesalehan batin ini, dan jumlah mereka tidak banyak. فالأمة اليوم Umat pada hari ini لا تحتاج إلى صلاح الظواهر. mereka tidak membutuhkan keindahan lahir. نحتاج قلوب صالحة. Yang kita butuhkan adalah hati, kulub yang saleh, قلوب متمسكة بالدين. kulub hati yang berpegang teguh dengan agama Allah, قلوب تدعو إلى الله سبحانه وتعالى. kulub hati-hati yang selalu berdakwah untuk Allah. هذا الذي نحن بحاجته اليوم. Inilah yang sesungguhnya kita butuhkan pada hari ini. لا نريد أن نربي أبناءنا بالأكل والشرب. Kita tidak ingin mendidik anak-anak kita sekedar makan dan minum, كأننا نربي البهائم. sepertinya kita membesarkan hewan ternak. بل نريد أن نربيهم على قال الله وقال رسوله. Tetapi yang kita inginkan adalah mentarbiyah mereka, mendidik mereka berdasarkan firman
Allah dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لينشروا دين الله. Untuk menyebarkan agama Allah. ويقارع الأعداء. Dan membuat gentar musuh-musuh Allah. ويقاتلوهم. Kemudian berperang melawan mereka. ويطبقوا شرع الله في الأرض. Dan menerapkan syariat Allah di muka bumi ini. وإن عرف التاريخ أوسا وخزرجا فلله أوس قادمون وخزرج. فإذا عرف التاريخ صحابة فإن في الأمة إن شاء الله أناسا يسيرون على ما سار عليه أصحابنا. Jika sejarah mencatat nama Aus dan Khazraj, itu karena mereka semata-mata berjuang untuk Allah Subhanahu wa taala. Jika ada kemudian di antara umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka yang semata-mata juga untuk Allah hidup mereka, maka niscaya dunia pun akan mencatat keberadaan mereka. ولذلك ابدأ من اليوم. ابدأ باليوم بمراجعة ماذا نفسك وقلبك وقلب أبنائك وقلب زوجك. Oleh karena itu mari kita mulai dari sekarang, dari hari ini kita mengevaluasi, memeriksa kembali hati kita, kalbu anak-anak kita serta istri-istri kita semua. وإلا ستسأل يوم القيامة عن هؤلاء. Jika tidak, maka pada hari kiamat nanti Allah pasti memeriksa kita, menanyai kita tentang itu semua. وهم من الرعية الذين ستسأل عنهم. Mereka semua adalah para tanggung, mereka semua adalah rakyat kita atau orang-orang yang menjadi tanggung jawab kita semua. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من ولي أمرا من أمر رعيته ثم مات وهو غاش لها لم يرح رائحة الجنة. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan, barang siapa yang diamanahi suatu tanggung jawab dari orang-orang yang dipimpinnya, namun kemudian dia menipunya, dia tidak melaksanakan sebagaimana seharusnya, kata Rasulullah, dia tidak akan pernah mencium bau surga. فأي غش أعظم من أن تعطيهم الملهيات في البيت وتدخل الفساد عليهم في البيت ومع ذلك لم تقدم لهم من تعليم دينهم شيء. Adakah pengkhianatan yang lebih buruk terhadap tanggung jawab yang kita laksanakan daripada orang-orang yang memasukkan segala macam bentuk kerusakan ke rumahnya, segala sesuatu fasilitas yang bisa merusak akhlak, akan tetapi tidak satu pun wasilah atau sarana kemaslahatan yang diwujudkannya di dalam rumahnya. ولذلك راجع نفسك أخي من اليوم لا تنتظر غدا. Oleh karena itu saudara-saudara yang berbahagia, mari malam ini kita mulai memeriksa jiwa atau hati kita masing-masing. Jangan kita tunggu esok hari. فأسأل الله الكريم أن يصلح قلوبنا. Saya berdoa kepada Allah semoga Allah memperbaiki hati kita semua. وأن يجعل قلوبنا أصلح من ظواهرنا. Dan menjadikan kalbu kita lebih baik daripada penampilan luar kita. وأسأل الله تعالى أن نكون هداة مهتدين. Dan saya berdoa semoga Allah menjadikan kita semoga menjadi para dai yang membawa hidayah dari Allah. لا ضالين ولا مضلين. Bukan orang-orang yang sesat dan menyesatkan orang lain. وأن ينفع الله بهذا الإسلام عن طريق أبنائنا وزوجاتنا وأنفسنا. Kemudian semoga Allah melalui kita, melalui anak-anak kita dan istri-istri kita membuat kita semua bermanfaat bagi Islam. وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Semoga Allah memberikan imbalan terbaik buat kita semua. Berikutnya kita memuji Allah dan mengucapkan salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, baiklah saudara-saudara jemaah yang dirahmati oleh Allah. Sebelum kita buka ini sesi tanya jawab, mungkin beliau dulu yang akan bertanya. Jadi boleh jemaah dulu yang bertanya jika ada pertanyaan. Mungkin yang lain juga bisa menulis pertanyaan. Sementara ada satu pertanyaan Bapak ini, yang lain bisa juga menulis pertanyaan, ditulis kemudian nanti kita bacakan. Gimana Pak? Nah,
ما حكم اتهام شخص بدون بيان؟ اتهام فلان هذا كاذب وليس هذا لا يجوز. هذا من المحرمات من الإنسان يتهم، سيسأل عن الله سبحانه وتعالى، وهذا نوع من المعقول. Jadi tidak boleh menuduh seseorang tanpa bukti. Ini suatu yang diharamkan oleh Allah dan pasti kita nanti dipertanyakan oleh Allah. ما المقصود بالقلب السليم؟ القلب السليم هو القلب المعلق بالله سبحانه وتعالى. Jadi kalbu yang salim, kalbu yang selamat itu adalah kalbu yang selalu terpaut atau ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. ومن علامات سلامة القلب هو حسن التوكل لله. Di antara ciri-cirinya adalah tawakal yang bagus kepada Allah. والإنابة. Selalu memulangkan segala persoalan kepada Allah. والالتجاء إليه. Kemudian selalu meminta pertolongan kepada Allah. والخلاصة أنها تطبيق لا إله إلا الله. Kesimpulannya adalah terlihat pada aplikasi dari la ilaha illallah. فمن طبق الدين فهو هذا علامات من صلاح القلب. Siapa yang mempraktekkan agama ini dengan tepat, dengan benar secara keseluruhan, inilah ciri-ciri hati yang selamat tadi. ومن أعظم علامات صلاح القلب أن لا تحمل في قلبك غلا لأخيك. Dan kemudian termasuk tanda-tanda yang penting juga bahwa tidak ada tidak ada perasaan-perasaan iri di hati kita terhadap saudara-saudara kita yang lain. والإصلاح الكلام في صلاح القلوب كلام يحتاج له محاضرات. Nah, pertama sekali kata beliau, sesungguhnya pembicaraan tentang memperbaiki hati ini, bagaimana hati kita menjadi hati yang baik dan bersih, butuh muhadharah yang panjang. فنحن نتكلم عن عظم صلاح القلب. Oleh karena itu kita membahas tentang yang penting saja. وفضله. Ini tentang betapa agungnya memperbaiki hati ini dan keutamaannya. أما أمراض القلوب وأسباب صلاحها وعلاماتها هذا يحتاج وقت. Adapun tentang penyakit-penyakit hati dan bagaimana mengobati hati kita tadi supaya menjadi bersih, ini butuh penjelasan yang panjang. الخلاصة في صلاح القلوب هو التمسك بالدين. فإذا رأيت الرجل يتعلق قلبه بالله. Namun secara singkat kesimpulannya adalah kesalehan hati tadi itu dengan menerapkan ajaran agama kita. والتعلق بدينه وتطبيقه. Kemudian juga senantiasa kita sesuaikan seluruh amal-amal kita itu, seluruh tindak tanduk kita dengan ajaran-ajaran Islam. وحرصه على العلم. Kemudian juga senantiasa mencari ilmu. Artinya kita memiliki perhatian yang besar untuk berilmu, untuk menyesuaikan pekerjaan kita ini berdasarkan ilmu semua. وتطبيق ما يتعلم. Kemudian melaksanakan ilmu-ilmu yang telah kita pelajari. فهذا بعض علامات صلاح القلوب.
Ini semua sekaligus menjadi ciri-ciri baiknya hati seseorang. وإذا رأيت النفاق Apabila kita melihat tanda-tanda kemunafikan, وإذا مثل قال صاحبنا اتهام الناس بالباطل, atau misalnya sebagaimana dikatakan tadi, menuduh orang tanpa bukti, والكذب عليهم, kemudian juga menyebarkan berita bohong tentang orang-orang, فهذا من علامات أمراض القلوب. ini merupakan tanda-tanda hati yang berpenyakit. Ini ada pertanyaan, tapi kita minta yang sesuai dengan ini tadi, yang sesuai dengan tema, yang tidak keluar dari pembahasan. طيب نسألكم نوزع الكتب. Jadi من يذكر لنا آية من الآيات التي ذكرنا؟ Ini ada beberapa buku ini yang kita bagikan. Caranya adalah beliau menanyakan pertanyaan pertama, siapa yang menyebutkan salah satu ayat yang dibacakan tadi? من أتى الله بقلب سليم. آية أخرى. Ayat yang lain? زادت. آية أخرى. Ayat yang lain? Ayat Al-Quran yang dibacakan, yang sempat dibacakan dalam ceramah tadi. آية خذوا زيادة عند كل مسجد. أعطينا من حديثا مما ذكر. حديث. Yang berikutnya hadis Nabi yang dibacakan tadi. Ada. Inna fil jasadi mudghah. نعم. نعم. إن الله لا ينظر. طيب حديث آخر. Hadis yang lain? حديث آخر. Hadis yang lain yang sempat disebutkan tadi? هذا في أول أمر. Itu ini bukan yang dalam mukadimah. يا إخوان حديث. هذا هو العلم القرآن والسنة. إن الله جميل يحب الجمال. نحن أعطيناه. أعطي أحد هدية. يقول يا صديق لك. Kasih temannya atau siapa bisa dihadiahkan. من هو الرجل الذي دخل على عمر بن عبد العزيز وكان صغيرا؟ Siapa nama anak muda yang masuk? الباس بن حبيب. من الذين عدهم النبي صلى الله عليه وسلم أو جاءت قريش تقول النبي صلى الله عليه وسلم اطردهم وكانوا أربعة. Siapa nama 4 sahabat ketika orang pemuka Quraisy datang, 4 sahabat yang lemahnya ada bersama Rasulullah? أعطنا رجل واحد. بلال. آخر. لا من الضعفاء. سلمان فارس يسلم في المدينة. عطنا شخص آخر. من الذين قال فيهم عمر أريد رجالا أستعملهم في طاعة الله مثل nama-nama yang disebutkan oleh Umar bin Khattab. حذيفة بن اليمان عبد الرحمن بن عوف
ذكرنا لا satu lagi. لا ما ذكر. Dah. Satu lagi. قيل من الذي ذكرنا أن رأى عمرا على المنبر وبين كتفيه 4 رقاع؟ من هو الذي رأى عمر؟ Yang melihat dan menyaksikan Umar di atas mimbar, di sininya ada satu sopir. هذا سلمان. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وأكثر من أمثالكم وكتب الله خطاكم وتعبكم إلى هذا المسجد وجزا الله من قام على هذا المسجد خير الجزاء. Beliau mengucapkan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan pahala kepada kita semua atas usaha kita datang dan berkata-kata menghadiri majelis ini. Semoga Allah lebih memperbanyak insan-insan seperti kita semua. Kemudian juga rasa syukur dan doa kepada panitia yang telah bersusah payah menyelenggarakan kegiatan pada malam hari ini. Semoga Allah memberikan, menganugerahkan kepada kita semua berkah pahala serta keridhaan-Nya. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.